Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanuhu ail wudu'i siwaku ardan. Li hadithi, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in," ai amra ijabin. Rawahu Ibnu Khuzaimata wa ghairuhu wa hadithi inistaktum fastaku ardan. Rawahu Abu Dauda fi marasilih. Wal muradu ardul asnani. Qala fir raudati kariha jama'atun min ashabinal istiyaka tulan. Ai li'annahu yajrahul litsata bikulli khashinin lihusulil maqsudi bihi wa aulahu al-araku. Qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, "Kuntu ajtani li Rasulillahi siwakam min arakin." Rawahu Ibnu Hibban. La usbu'uhu fil asahi li'annahu la yusamma istiyakan. Wa tsani yakfi, wakhtarahu fi syarhil muhadzabi li husulil maqsudi bihi. Wa yakfi bi usbu'i ghairihi faqatan kama qalahu fid daqaiq. Wa nabbaha fiha ala ziyadatihil mustatsna wa mustatsna minhu alal muharrari. Dan bermula sunatnya wudu itu bersugi. Sinoe kon geupeugah sunat meusugoe. Nyang geupeugah sinoe sunat wudu nyan teumasok meusugoe. Adapun sunat droe meusugoe, nyoe mungkin lam bab nyoe, lam peunjelasan nyoe nanti. Ha, bèk salah muphom. Sunat baca Quran, tabaca a'udzubillah. Sunat baca Quran, baca a'udzubillah. Watèe tabaca kitab, na sunat baca a'udzubillah. Ha, nyan ka tamong lam sunat laén, sabab sunat ta'awudz sabe-sabe geusunat. Watèe geutanyoe peureulèe kheun, takut dikhawatirkan diganggu lé syaitan. Adak taneuk trok. Takut diganggu lé syaitan, a'udzubillah cit. Ha, taneuk barang gapeue mantong, a'udzubillah. Jadi baca kitab takheun a'udzubillah, kon sunat khusus baca kitab. Peue cit? Ditamong lam sunat umum ta'awudz inda kulli, ha, peue kheun kulli kheun, kulli khatirin, tiep-tiep na goresan lam até bahaya. Di tiep-tiep taneuk peugöt mesti na goresan, deungoe, diganggu lé syaitan teuh. Baca kitab, bukan lé syaitan, salah surah lé Iblih, salah lé syaitan kan. Ha, a'udzubillah. Ha. Jadi, bèk salah muphom geutanyoe nyang bahwa sunat na'udzubillah khusus bak baca Quran. Nyan watèe tabaca Quran, sunat tabaca a'udzubillah saban nyoe. Watèe taneuk wudu, sunat meusugoe. Adapun sunat droe sugoe, nyan tiep watèe sunat. Ha, ka umpat ke? Ka umpat beda. Ha. Jadi kon khusus sunat meusugoe watèe tueng seumayang. Nyang peureulèe lôn peugah. Tapi sunat tueng seumayang teumasok meusugoe. Sunat watèe tatueng seumayang nyang peurtama adalah tameusugoe, beusugi. Ya. Ardan, nisbah linteung. Nyan na geupeugah ukeue, meukeusud jih linteung igoe. Kon linteung babah. Linteung babah, panyang igoe. Meulinteung babah meunoe. Jadi, ka salah nyan dua boh linteung. Nggih, ha, bana keunan dua boh ha. Ha babah na, jaroe na. Watèe kheun si ha, na keu ha babah, jaroe. Babah ono sagai. Beuna-beuna linteung. Jadi sunat meusugoe secara linteung tu akan geujelaskan linteung gigoe kon linteung babah. Meunyoe linteung babah meunoe. Nyang soe peugah linteung gigoe, boh ulama kalon. Jadi hana bak teks. Tamita bak teks hana. Teu bak teks Nawawi, ardan hana. Pi geupeugah lé Ibnu Hajar tu murad ardan. Jadi beuna hadis dalam beulinteung-linteung gigoe hana. Jadi, maka mandum-mandum kon hadis. Hadis adalah peukuat buet ulama. Ha. Jadi, geutanyoe taeu agama bak yah teuh. Yah likot nyan, likot nyan, likot nyan, likot nyan, likot nyan, hingga troh bak Rasulullah, hingga troh bak Rasulullah, lagèe nyan buet. Teuma di ulama-ulama geupeugah. Ha, untuk menguatkan antara geutanyoe, kadang-kadang di antara geutanyoe na nyang salah treuk. Jadi, na salah nyang beubeutôi keudéh ulama. Maka meunyoe ka buet lagèe nyoe mandum-mandum hana mungken salah. Kheun Rasulullah, "La tajtami'u ummati ala dalalah." Teuh? Siwak. Nampak pahala meusugoe saboh droe jih kana pahala keu sunat udhu kana lom. Tameusugoe luwa, kalau saja kan. Hana keu sunat. Nyoe watèe geupeugah keu sunat udhu berarti ka dua meumpok pahala min haitsu udhu keu pahala khusus. Ataupun dak keu dua boh pahala, kadang-kadang saboh pahala le. Boleh jadi, sabab ka kuat dua boh segi lom. Nyang keu teuntang pahala pulang keu Allah. Nyang penting nyoe adalah talab geutanyoe sunat lé. Sunat takerjakan. Bèk treuk, watèe ka lheueh that pahala inoe, hana tem meusugoe watèe laén, ka kok cit. Bèk tanyong pahala, bèk tanyong pahala, asal rencana hana payah peubuet. Nyoe ka dua boh sigoe inoe pun meusugoe treuk mah. Hana, nyang treuk saboh-saboh, tak saboh cit. Masalah pahala tanyong pulang keu Allah, nyang penting watèe tamudhu tanyong sunat meusugoe ni. Habéh. Oh, nyan tiep-tiep watèe laén na sunat meusugoe. Bi pahala nyan, bi pahala nyan, urusan nyan. Urusan tanyoe bi pahala ka. Janji lé penting. Watèe keu sunat janji. Nah. Keu dali sunat udhu, hadis Nabi. Peue kheun hadis Nabi, "Laula," sekira kon, "an asyqa," bahwa ulôn anggap musyaqqah. Makna asyqa, akhufu masyaqqah. Ulôn khawatirkan masyaqqah di ateueh umat lôn, sekira kon lôn takot masyaqqah di ateueh umat. Sungguh ulôn peurintah akan mereka itu dengan bersugi di kutika tiap-tiap wudhu. Artinya, lôn peurintah akan sibagoe peurintah wajib. Sabab pakon? Sabab meunyoe peurintah sunat, meunyoe peurintah sunat hana mahal masyaqqah. Maka geupeutanggong inan lôn peurintah, peurintah wajib. Nyan, sabab meunyoe peurintah sunat hana mahal masyaqqah. Maka hana peureulèe geupeugah Nabi, geupeugah laju, hana ulôn peurintah peue sunat. Nah, meunyoe geupeugah hana sunat, berarti meunyoe taboh peurintah sunat, sekira kon lôn anggap masyaqqah di ateueh umat lôn, hana lôn peusunat tu, dua hana lé sunat. Lagèe nyan sudah. Maka deungon geuboh amra ijabin menandakan sunat mantong. Sabab nyang hana amar, amar wajib. Nyan peue tapaham lam hadis nyan? Sungguh ulôn peuwajib. Dalam arti sunat na. Sabab masyaqqah, maka hana geupeuwajib. Jadi, dit nan keuh peunteng that beuna tameusugoe watèe tameuwudhu, sehingga karab geupeurintahkan wajib untuk tameusugoe. Sangkira kon lôn anggap meukarat, lôn peuwajib jak bak mulod lôn nyoe dikeue. Nyan berarti tayue jak kah? Hana. Nyang dangan kana berarti kan. Droeneuh peunteng that. Sangkira kon lôn anggap meukarat droeneuh, lôn peuwajib jak bak mulod lôn teungoh. Ha? Nyan berarti yue jak kah? Ka brat na. Meuwajib ya hana. Jadi, sama dengan perintah wajib nyoe nyang geupeunafi lé Nabi lantaran geuteukedi bak syarat, geusyaratkan. Sekira kon, sekira bukan lôn anggap brat droeneuh bak neupeubuet meusugoe umat lôn, sungguh ulôn peuwajib. Maka watèe ka lagèe nyan, Karena ka geuanggap masyakkah, maka geupeurintah hana peurintah wajib. Jadi nyang meunafi keudeh wajib, kon meunafi amar. Ha, dan diperkuat hadis nyan lom, riwayat hadis nyan lé Ibnu Khuzaimah dan kon nyan Ibnu Majah. Dan karena na hadis nyang laén saboh treuk. Peue nyang hadis nyang laén? "Idza staktum fastaku ardan." Dan apabila gata bersugi, maka bersugilah nisbah linteung. Nyang keudali ardan. Keudali bunoe ardan na hadis. Meunyoe gata meusugoe, cara meusugoe beumeulinteung. Kheun Nabi nyan kan beumeulinteung lam hadis Nabi. Geuriwayat hadis nyan lé Abu Daud dalam Marasil Abi Daud, dalam Mursal Abi Daud. Ni Mursal Abi Daud. Padit-padit boh Mursal Abi Daud na hadis nyan. Watée kheun Marasil berarti kon nam saboh. Mana Mursal adalah kitab risalah Abi Daud tentang hadis nyang geuriwayat lé gobnyan. Wal muradu, dan beuna meukeusud di sinan adalah ardul asnani. Ha, linteung gigoe, bék tapaham linteung babah. Meunyoe linteung babah, ka keuh panyang gigoe kan? Nyan pun soe peugah linteung babah nyang lagée dua bunoe, meunyoe lam hadis linteung kheun. Ka boleh linteung gigoe, ka boleh linteung babah. Nyoe nyang putôh bak geutanyoe adalah para ulama, nyang kalon bak ulama, nyang kalon bak ulama likot nyan, likot nyan, sehingga troh bak tabi'in, sehingga troh bak tabi'in, bak tabi'in, bak sahabat, troh bak Nabi. Nyang geupeubuet meusugoe kiban. Ha. Jadi meunyoe meunan geumeusugoe lagée nyoe. Meunyoe meunan meukeusud linteung, linteung gigoe, kon linteung babah. Ha, ka meunoe. Geukheun lé Nawawi lam kitab Raudhah, geupeumeukrôh lé saboh jamaah daripada ashab geutanyoe, yaitu mazhab Syafi'i. Jadi ashabil wujuh, mana ashabil wujuh? Po pendapat nyang na dalam mazhab Syafi'i, ureuëng nyang ka troh beurijtihad, baik geuijtihad mazhab, arti dengan kaedah mazhab, ataupun geuijtihad untuk peukuat atra dalam mazhab, nyang geukheun ashabina, akan bersugi nisbah linteung. Pakon geupeumeukrôh? Arti karena bahwa sungguhnya yajrahul litsata, akan jipeuluka gusi. Meunyoe meunoe tameusugoe, roh meusikat gusi-gusi, basa jih. Roh meusikat gusi-gusi. Akan luka gusi, maka meukrôh. Ngon peue tameusugoe nyang sunat, bikulli khasyinin, deungon tieb-tieb beunda nyang reukih. Pakon meucéh beunda nyang reukih? Kheun Jalaluddin Mahalli, karena meubarô hasé tujuan, yaitu peugadôh bée babah bak meusugoe harus deungon nyan beunda nyang reukih. Sabab meunyoe ada beunda nyang lôn han ipeugléh ék goe. Ha, meunyoe han igleh ék goe, han gadôh bée, bée boh drien. Nyang meusti boh drien, ha. Nyang boh drien bak lidah kadang payah sikat. Jadi nyang keujeuet beunda nyang reukih inoe supaya menghasil tujuan. Wa aulahu, dan nyang utama daripada beunda nyang reukih adalah kayée arak. Kon maksud arak sinoe, masalah jih, masalah kon arak basa Aceh. Arak basa Aceh, ngaji, ha? Arak meusigoe bak kayée nyang meunan bak pu takheun bak sugoe, kayée sugoe nyang po-po lé ureuëng Arab. Sabab nyan alat nyang geupakée lé Rasulullah. Geukheun lé Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, na lah lôn ajtaniba. Na lah lôn ajtanibi. Pu ajtani, ya. Ajtani, daripada ijtana, ya ajtani, ajtani. Na lah lôn seulalu. Ha, pai teubiet seulalu. Bak madah kauni geupeugah keu khabar fi'il mudhari. Kana yaf'alu, kana yatakallamu. Nyan meunyoe madah kauni, kana jeuet, yakunu jeuet, ka kauni dakheun mantong jeuet. Ha. Meunyoe nyan geupeugét keu khabar jih jumlah fi'liyah, nyan tunyok keupada istimrar. Meunan kaedah lam basa Arab. Kiban, kiban, ya? Ya. Ya, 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 ya. Ya, ya. Jadi, meunoe kuntu madah kauni cit, walaupun kon kana kuntu saban cit. Kuntu na lah lôn ajtani li Rasulillahi siwakan min araqin. Na lah lôn seulalu ulôn pet, ulôn pat, ulôn lheueb, ulôn peutik untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan alat bersugi daripada kayu arak. Ha, daripada kayu arak. Jadi, kheun Ibnu Mas'ud kan sabe, watée geucok sugoe Rasulullah, geupet bak arak. Berarti Rasulullah selalu bersugi dengan kayu arak. Maka di sinan lebih utama sugoe ngon barang nyang geupeusugoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geuriwayat hadis nyan lé Ibnu Hibban. Geuriwayat akan hadis lé Ibnu Hibban. La asbu'uhu, la asbu'uhu, han sunat, han hase sunat meusugoe, tidak, bukan lah, han hase sunat meusugoe dengan asbu'nya. Ataupun bukan asbu'nya. Bikulli khashinin, berarti bukan usbu'i, la. Ha, la usbu'ihi, ya. Ha. Gata bak kulli khashinin, kulli khashinin, bikulli khashinin. Dengan tiap-tiap benda nyang reukih, hanjeuet dengan aneuk jaroe nyan seseorang. Ha. Jadi, hase meusugoe dengan tiap-tiap nyang reukih, tetapi nyang hanjeuet aneuk jaroe. Fil asahi, menurut pendapat sah. Meunyoe meutuléh asbu'uhu, berarti la yajuzu asbu'uhu. Ha, dari ka geupae. Meunyoe asbu'ihi, ngatah bak khashinin. Nyang kon nyang jaroe kheun ija. Ha, kan nyang meusugoe ka ija, teuma hana tamat, taputa bak aneuk jaroe, saboh cit. Boh tamat, boh taputa aneuk jaroe. Ha. Ha, jeuet, pokok jih nyang bèk keunong, nyang han sah bila ngon aneuk jaroe tapeukeunong, walau reukih. Ha, hai keunan aneuk jaroe pada jak u blang, hai reukih kan. Ha, leubeh daripada keureutah canèh reukih. Ka aju dah pikir kan, göt nyoe tu. Nyang hanjeuet cit, pakon hanjeuet, karena jeulaih jih kon reukih nyan. Li'annahu la yusamma istiakan. Karena boh sugoe aneuk jaroe droe hana geupeunan bersugi. Bersugi teutap atra nyang laén. Nyan atra droe teuh. Sehingga aneuk jaroe gob jeuet nyang reukih. Nyang jeuet aneuk jaroe droe teuh pakon. Karena ngon aneuk jaroe gob berarti ka tabersugi, karena alat bersugi tanyoe. Berarti uet droe keu droe hana kheun meusugoe. Nyang kheun tampôh igoe ngon aneuk jaroe. Jadi meunyoe aneuk jaroe droe ma'ruf hana geupeunan bersugi. Maka han sah keu pendapat sah. Lantaran meusugoe deungon aneuk jaroe hana geupeunan bersugi bak uruf. Maka geupeutanggong bahasa watèe geuyue lé Rasulullah bersugi keupada makna uruf. Peue makna uruf? Tapeuleueh igoe ngon kon aneuk jaroe. Meunyoe ngon aneuk jaroe, beutak beulagèe keureutah canèh, han sah. Nyan menurut pendapat nyang mudah. Wasani yakfi. Pendapat nyang keudua meumada. Ya. Wasani, pendapat nyang keudua meumada. Karena walaupun hana geupeunan meusugoe, tapi ka bak makna meusugoe, ka hase meukeusud daripada sugoe. Ye. Pendapat sani kalon konteks jih. Peuleueh-peuleueh bèk babah kan? Kana. Walaupun hana keu meusugoe. Tapi nyoe keuh dasar kaedah. Ha. Bila lafai syarak, nyoe hana geujeulaih makna lé syarak, nyoe pulang keu makna lughat. Ha. Bila makna lughat le-le peumakaian, maka geupulang keu uruf. Ha. Bila kana uruf lé, pulang keu uruf lé. Ha. Hai tu ka le-le makna lughat. Meunyoe hana uruf, baru geucok makna lughat nyang leubeh sering dipakai. Ha. Maka di sinoe, sugoe watée kalon bak huruf nyang kon ngon atra jaroe, ngon nyang meusambong ngon geutanyoe. Nyang keu meusugoe beuna alat. Nyang keu meusugoe beuna alat nyang laén. Aneuk jaroe takoh. Aneuk jaroe droe takoh putôh kali takoh. Ha. Nyang ka kali aneuk jaroe tanyoe, nanam sambong lé kata. Mungkin tak geujeuet cit. Geujeuet Syekhul Islam Zakaria Al-Asy'ari geujeuet muttasilatu. Fayakfi bil munfasilati wa bi usbu' ghairihi. I'tamad li syekhuna annahu la usbu'uhu la takfi mutlaqan, wa anna usbu' ghairihi takfi in kanat muttasilatan min hayyin wa illa fala cit. Wa yahrumu bil munfasilah walau min nafsi. Ka khilaf lah berarti. Aw izni sabil in qata'i minha bi qat'i wa kal usbu' ghairuha ka sya'ri wa yujzi'u bi juz'i ghairil adami minal hayawan. Ya. Nyang ka lagée ureuëng hana ulée bukan? Imrar, imrar anak meusugoe bak gusi. Terlalu benda-benda. Mana sunat dah. Bak uram igoe, uram igoe leubeh parah daripada igoe sang. Sabab uram igoe na itamong mimbar keunong na. Kon uram igoe. Nyang tinggai pada gusi. Jadi ék-ék makanan, ék igoe ka itamong lam uram. Mam nyoe igoe palsu, jeuet meusugoe ureuëng luwa ni. Igoe palsu, beutôi, hana sunat lé ya. Igoe palsu kiban cit, hana tam di dalam. Uram gusi di dalam sunat, sut, meusugoe bak gusi. Nyoe igoe palsu, sabab ka meusugoe dah nyoe. Meusugoe luwa pane nama. Kain pisal ya. Inoe hana geuti-geuti surah, sabab mungkin uroe jih gohlom na igoe nyang teusu-su. Meunyoe Syekh Islam Zakaria Ansari, igoe, jaroe droe nyang ka putôh jeuet, jaroe ureuëng laén jeuet seucara mutlak, baik bak jaroe, baik bak putôh. Tapi meunurot Syekhuna, Syekhuna, watée kheun lé Qalyubi Syekhuna soe? Barlasi. Ketua lôn. Nyoe Barlasi. Antara kali lôn peugah lé meunyoe jinoe ketua. Meunyoe Syarwani watée kheun Syekhuna Ibrahim Bajuri kan. Nyoe Ibnu Hajar watée kheun Syekhuna Zakaria Al-Ansari. Meunyoe Qalyubi watée kheun Syekhuna nyang keudua. Al-Barlasi, soe na teuingat? Ibang Mahfud, soe na teuingat? Teuingat dulu, ya. Ha, kata ilom tu, singoh-singoh tapeugah lom. Ini tanda mantong nyang hana meutuah keu Syekhuna. Meunyoe Syekhuna Qalyubi geupeugah, Syekhuna Qalyubi dikheun tu, Syekhuna, Syekhuna kan. Meunyoe gurée Syul Qalyubi geupeugah gobnyan, asmu hanjeuet seucara mutlak. Mana seucara mutlak? Boh atra droe, boh atra gob, boh beumisah, boh hana beupi. Nyan nyang ka kurang. Nah, nyan hana meumada peugah. Nah, seucara mutlak ilée. Asmu droe, asmu droe hana meumada seucara mutlak. Boh meupisah, boh hana meupisah. Ka laén lom. Dan meunyoe asmu gob nyan jeuet meunyoe mantong mufasilah. Bak ureuëng udeb lom. Wa illa meunyoe kon bak ureuëng udeb atau bak ureuëng udeb tapi ka mufasilah. Nyan hanjeuet. Nah. Jadi watée ka lagée nyan hareuem mufasilah walau bak droe teuh. Ataupun walau idin saheb jih. Karena aneuk jaroe watée ka puntông, nyan saheb hana lé hak. Nyan aneuk jaroe nyan ka hak tanoh. Nah, maka hareuem sambông aneuk jaroe putôh. Hai noe ka sambông, noe keuman peugah noe ka sambông. Huköm sambông, hareuem, meuteukalium sambông, pane na leubeh lom. Ha, kana tapulée ka jeuet keu aneuk jaroe that. Nyoe ka sabab ka jeuet sambông. Ka jeuet sambông, kan? Kiban hai sambông. Tapi meunyoe na tinggai kulét mantong, na mantong. Muriak-iak kulét mantong, ka jeuet. Tapi nama teutak dia putôh, tinggai muriak kulét nyan jeuet sambông mantong. Hana lom bisa. Mantong hak dia, jeuet tapeukab. Nyan na sebab laén. Berarti khilaf, ha? Ha, jadi meunyoe bak Syekhuna Ibnu Hajar, aneuk jaroe gob hanjeuet ju. Meunyoe misal hanjeuet boh aneuk jaroe droe, boh atra jaroe gob. Aneuk jaroe droe hanjeuet secara mutlak, boh infisal, boh hana infisal. Aneuk jaroe nyang ka infisal, boh atra gob, boh atra droe hanjeuet. Ha, guna idék sabé hanjeuet. Ôk meunan cit, kan beupisah, hareuem sambông ôk ngon ôk. Man ngon bulèe guda jeuet, ngon iku guda jeuet, ngon ôk ureueng jeuet. Sabab ôk nyan pi aurat, watèe ka beupisah wajéb tanom cit bak ureueng inong bèk kalon lé gob. Óh lheueh nyan meunyoe tasambông lom ôk ureueng inong, tasambông bak ôk ureueng agam, peue ulèe. Ka hareuem gob tu. Walaupun han desya gob teuma hana teupeue. Hanjeuet kalon teuma aurat. Ôk kon aurat, aurat, ôk aurat. Nyang ladôm ureueng inong inoe gura-gura pakai jilbab. Ujong ôk meurah-rah likot jilbab. Daripada hana geupakai. Daripada hana geupakai, beda tuléh. Ya, mana peugah mantong. Nyang ujong ôk. Ha, kamoe ngat tapeugah kan? Bèk deuh, nyang deuh desya tasaban, walaupun bak ureueng hana saban tu. Bak pandangan ureueng hana saban, hana pakai, hana pakai. Hanjeuet takheun saban lagèe hana pakai, hanjeuet juga nyan. Tu mangat saban pakai pun, hana pakai juga. Ini kerja betul peugah hukum ureueng, hati-hati ya. Hanjeuet kreueh-kreueh lagèe nyan. Imam Ramli ya, Syekhuna Al-Qalyubi. Imam Ramli. Imam Ramli ya? Ha. Na peugah ya? Baik peugah. Ha. Dan Risalah Tanbih. Oh, Risalah Tanbih. Watèe kheun Syekhuna Muhammad Ramli, Muhammad Ramli, MR. Ramli tu, Ramli tuha. Ramli muda, Syahab Ramli ya. Syahab. Syamsu, Syamsu. Syahab nyang tuha, Syamsu Ramli. Berarti nyan tuléh, ka meurumpok, ka meurumpok seutôt. Ingat lé Syarwani, meunyoe Syarwani Ibrahim Bajuri. Meunyoe gurèe Syarwani, watèe keuchik Syekhuna Syarwani. Ibrahim Bajuri nyang teuingat. Syekhuna secara mutlak Ibnu Hajar. Ya nah, ada Syekhuna Ibnu Hajar. Ha, ya Allah. Kan. Wakhtarahu fi Syarhil Muhadzab, dan geupiléh pendapat sani dalam Nawawi dalam Syarah Muhadzab. Karena hasil tujuan, hasil maksud deungon nyang meutugoe jih. Jadi ka tapeugah bunoe. Ha, hana hi, hana ikheun meutugoe, hana. Nyang tujuan meutugoe peue? Peugleh ego kan? Nyan di jaroe ruqyah, kan gleh. Peue masalah? Oh, sinoe kheun, wa qala Syekhuna Ramli. Bukan nah. Wa qala Syekhuna Ramli yutlabu ba'da syuru'i biha idza lam yujad qablaha bi fi'lin khafifin. Wa buka gede wa yusannu li salati. Ini watèe geuba ibarat, watèe geukheun lé Jalaluddin Al-Mahalli, lé Nawawi pendapatnya nyang geupiléh. Nah, maka kemungkinan untuk kuat pendapat nyan, untuk kemungkinan takuat pendapat nyan jeuet. Lantaran berarti menentang Syafi'i ngon Syarah Muhadzab dengan Minhaj. Nah, menentang Syarah Muhadzab dengan Minhaj. Watèe meukalon Syarah Muhadzab ngon Minhaj, kebanyakan Syarah Muhadzab lah. Sabab Syarah Muhadzab leubeh. Ha, teuma sinoe, Nyan tergantung bak murajeh-murajeh jih tarjeh tanyoe lalu. Takalon bak murajeh-murajeh laén na geutarjeh, peue hana. Tetapi meunyoe Qalyubi geucondrong. Ya condrong. Watée kheun qala ba'duhum. Ya, ba'duhum kheun. Di dalam Qalyubi, bak ateueh pertama lah. Bak ateueh qaulu wa yusannu li salati, ya, jarah dia, peugah lé ibu. Nyoe cara marit nyan, cara marit ulama kitab. Hana, tunggu boleh, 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 hana kaya. Nyan hana peureulée peugah nan, hana peugah. Hana peugah nan, hana pupok deungon-deungon. Qala ba'duhum wa la yadhhar li hikmatu takhsisil usbu' bi ghairihi. Hana lahé bagi lôn hikmah untuk takhususkan usbu' deungon kon usbu'. Pat tapeubeda sehingga usbu' hana roh ju. Hana jeuet. Laén usbu' jeuet. Beserta bahwa sungguhnya usbu' minhu, sebahagian daripada usbu' nyan leubeh mubalaghah pada murad. Reuki that jaroe. Kadang taneuk mita kaya nyang lagée jaroe nyan reuki. Hana. Dan keadaannya min ajadi, keadaan asmu' daripada juzu' thor, hana lahé dengannya oleh mana, fata'ammal, maka cuba teupiké that. Ha, nyan peue? Nyan watée geuba geunakal ibaratnya lé Qulubi, walaupun hana takheun ka geutarjeh peundapat nyan lé Qulubi, kamel. Nyang takheun nyan mel. Ha, bagi qala ba'duhum nyan. Ya alasan, geuba alasan, ha? Ha, kamel. Tapi mungkin Qulubi meunan cit hana tarjeh langsung keudroe. Hana nganggap peundapat nyan kadang rab sabe-sabe. Ka lagée haba nyan. Nyang ka jeulaih ilée, Nawawi geutarjeh nyan sinoe, geupiléh nyan di sinoe, namun seubaliknya geupiléh dalam kitab Syarah Muhadzab. Tapi wa yakfi bi asbu' ghairihi qat'an, dan meumada deungon aneuk jaroe gob, qat'an hana khilaf, sebagaimana barang nyang geupeugah keudroe lé Nawawi akan nyan barang lam kitab Daqaiq. Jeuet. Ini tadi bak pendapat asah, tanyoe, kalau hana hasil sunat dalam tuboh jaroe. Karena alasannya, jaroe nyan kon alat dalam tuboh. Jadi, meunyoe tadi bak pendapat asah, kiban kriteria alat tuboh? Alat meusugoe, ya, berpisah ngon tanyoe. Mana jih barô kheun sugoe ma'ruf bila taiweuet gigoe geutanyoe deungon alat nyang kon nyang berpisah bak geutanyoe. Nyang barô kheun, nyan uruf keu gobnyan, lagée nyan. Jadi, meunyoe tadong bak pendapat asah, adak trok meukeusut untuk nak lheueh droe nak gadôh peue nyang na babah. Hanjeuet cit, hanjeuet cit lantaran hana ikandong makna siat bak uruf. Keu pendapat asah inoe lé, keu pendapat asah nyang na dalam Minhaj. Ha, sedangkan pendapat tsani geukalon bak konteks, ya, lé bak bunoe. Nyoe geukalon bak teks. Ha. Sabab meunyoe uruf memang harôh takalon teks cit, hanjeuet takalon konteks langsung pih hanjeuet, ji keu konteks mandum pih hanjeuet, tapi gabong-gabong. Itulah jih kan. Meunyoe seulama na lahé makna, na lahé makna uruf, makna lughat, nah, nyoe peutanggong lagée nyan ilée, ataupun makna syarak peutanggong lagée nyan ilée, meunyoe hana lahé, barô kucok bak ilat teuh. Peue peureulée. Ha. Inoe meusugoe, hana deuh makna meusugoe, hana jeulaih. Ngon aneuk jaroe na kira meusugoe peue hana. Hana peumakai uruf, bak uruf pih na geukheun meusugoe, na geukheun. Berarti hana jeulaih, uruf hana jeulaih, lughat hana jeulaih, meusugoe aneuk jaroe. Maka cok konteks laju. Berarti asai ka hasé murit ka jeuet. Tapi lantaran na makna uruf, pendapat asah geutanggong makna uruf ilée. Ha. Di mukabil asah, ha, di mukabil asah, geucok keudeh laju. Sabab hana geujelaskan makna meusugoe bak syarak. Ha, beuthat beukana uruf, maka geucok keudeh laju. Meunyoe takalon di segi ilat, kuat pendapat mukabil asah. Tapi di segi nakal, ha, watée kheun nakal, teks jih. Nyoe kuat pendapat asah. Maka oleh demikian, Nawawi sinoe geutarjeh nyoe tiga, sinoe geutarjeh nyoe tiga. Ha. Di geutanyoe watée ka khilaf-khilaf lagée nyan, ya haba nyan, hana laén, keunan meusugoe, tadong pendapat nyoe. Tapi bèk goe lôn. Namanya jaroe, aneuk jaroe lôn, cok di kaki. Nyang tadong bak mukabil asah, ya, yang penting hati meututoe. Dipeugah parfum nyang han mabök, jeuet lawah nyang memang gadôh. Oh, hana, sabab beureudeh peugadôh ék goe, gadôh abée kan teutôp abée. Meunyoe parfum, peh, langsung pro. Nyoe jitôp. Jitôp bée, ya. Kai peugadôh. Ha, sabab bèe babah bak ego. Hah? Hana ureueng nyang meutugoe ngon aneuk jaroe gob, teutapi pakon kakak jeuet ngon aneuk jaroe gob? Meunoe. Makna hana kheun meutugoe bak huruf bilang ngon juzuk droe teuh. Tapleue-pleue. Hana meusti aneuk jaroe. Aneuk aki hana cit kan. Ngon aki hana ureueng meutugoe. Tapi ka watèe hana ureueng meutugoe, hana kheun bak huruf. Makna tugoe bak huruf peue? Makna tugoe bak huruf, uet igoe deungon alat. Makna deungon alat inoe nyang bukon juzuk badan, teumasok jaroe, teumasok aki. Aneuk aki mah na geupeugah aneuk aki lantaran payah. Ni ureueng nyang tuho aki. Nyan ni jaroe droe teuh saban cit aneuk aki droe. Tapi aneuk jaroe gob pakon ka jeuet, lantaran nyan ka di luar kheun. Ka di luar droe, berarti kon ngon juzuk droe. Masalah ngon juzuk droe. Sehingga geuilat lé pendapat sah, lé pendapat mukabil, lé ba'dhum nyoe. Peue pasai, pat beda aneuk aki droe deungon aneuk aki gob? Ha? Masalah juzuk droe deungon jih keumanak kheun. Masalah juzuk droe jih mana. Tetapi oleh pendapat sah, meunyoe ngon juzuk droe hana kheun meutugoe. Ha, sabab nyang lahé bak Rasulullah, ye gak peue laén, berarti buat laén, buat luwa. Asai nyang leukeh ka jeuet. Ada inoe phon, nyang bak Rasulullah adalah kayèe arak. Kalon kayèe arak nyan. Sabab hana mungken na kayèe arak saboh dunia. Maka, watak Rasulullah ngon kayèe arak, nyang geukalon bak konteks bak kayèe arak nyan, ya. Konteks bak kayèe arak nyan adalah rezeki, ya. Maka, geucok tu seluruh benda suci nyang rezeki, ya. Dan kayèe arak nyan kon juzuk droe teuh. Berarti, ya, nyang kon juzuk droe teuh, nyang benda rezeki nyang kon juzuk droe. Nyang hana mantong konteks geucok. Ha. Maka meunyoe tek ka ngon kayèe arak. Nyang keunan bukan? Jadi arti tujuan na kalon, nakal na kalon. Jadi ikhtilat na kalon, nakal na kalon. Jadi harus kombinasi lagèe nyan. Jadi bèk tek tok-tok tak pih hanjeuet. Nyoe konteks tok-tok liberal tanyoe. Meunyoe konteks tok-tok takalon liberal. Ha, awak liberal, kalau konteks tok-tok jih. Ada je anu. Ha, taseumbahyang, nyang penting taseumbahyang ka taseumah Allah. Memang sigaga hana teukebi, ka jeuet nyang penting. Jadi, trok keunan tu nyang ka kon cit. Jadi, Wahabi kalon tek tok-tok. Bacut tai kalon konteks. Di awak liberal, konteks tok-tok, hana peduli tek. Jadi nakal hana kira, nyang kira ilat juga hukum. Tinggai ubah-ubah hukum. Ya jameun, nyan di masa fuqaha jameun. Di masa fuqaha jinoe ka meunoe. Ya, bah, nyan liberal kan. Masa fuqaha jameun koh jaroe. Koh jaroe paju. Masa fuqaha jinoe kan drop glove. Glove nyan makna jih koh jaroe cit, peue koh jaroe, koh ceumeucue pancuri. Jadi hana jak pancuri. Mana koh jaroe nyan? Tahalang bèk ceumeucue pancuri, koh jalan. Tahalang bèk jak ureueng bajalan. Kalau konteks. Kita jawab kalau nyan mangkul lagi nakal. Oh, nyan nakal buet. Oh, nyan koh jaroe, bibit jaroe. Ha, para sahabat lagèe nyang geubuet, tabi'in lagèe nyang geubuet, tabi' tabi'in lagèe nyang geubuet, lemah. Tapi itu Rasulullah katanya. Ha. Jadi, ban? Aneuk jaroe gob jeuet tateukeudi walau nadiran. Aneuk jaroe gob nadir that, tapi sikit-sikit gara-gara akan jadi. Ya. Jeuet peugah nadiran aneuk jaroe gob. Bagi ulôn peugah lé tetapi konteks alat meusugoe kon juzuk droe. Walau benda nyan nadir meusugoe lé gob, tapi sah meusugoe. Ha, walau nadir meusugoe lé gob, sah meusugoe. Ha, asai bèk ngon juzuk droe. Nyang beusabong mantong. Juzuk droe nyang ka meupisah, hana idéh kheun juzuk jih cit. Nyan pendapat, nyang pendapat Ibnu Hajar. Wa nabbaha fiha, wa nabbaha fiha ala ziyadatihil mustasna wal mustasna minhu alal muharrari. Dan geupeuingat lé Nawawi dalam nyan daqaiq di ateueh tamahnya Nawawi akan mustasna. Di ateueh tamahnya Nawawi akan mustasna, Dan mustasna min alal Muharrari, di ateueh ho geutamah, di ateueh kitab Muharrar. Nyan la peue na illa nyan. Hai, ada la peue istisna peue jeuet. Tapi la, la mandum. Mustasna kulli khashinin. Mustasna min la asma'uhu. Na geubri thèe lé Nawawi dalam kitab Daqaiq. Daqaiq, watèe kheun Daqaiq, Daqaiqul Minhaj. Daqaiq Minhaj, kon Daqaiqul Akhbar. Daqaiq Minhaj arti jih tanbihun li daqaiqil mukhtasar. Geubri thèe bagi rahasia-rahasia ikhtisar ataupun udul Nawawi daripada ibarat Muharrar. Berarti idéh geubri thèe lam Daqaiq. Jadi mustasna ngon mustasna minhu nyan hana lam Muharrar. Nyan lam Muharrar wasiwaku aradan mantong. Hana kheun bikulli khashinin la asma'uhu. Hana kheun nyan. Dudoe geupeugah teuk. Watèe troh lam Raudhah, lam peue, lam Syarah Muhadzab. Lam Syarah Muhadzab, bro. Lam arti peue geupeugah? Meunyoe takalon Muharrar hana geupeugah sapeue masalah asmu' jeuet ngon asmu', hana jeuet masmu'. Tapi lé Nawawi ka geutamah nyan. Geupeugah idéh likot. Nyata nyang meutamah ilong nyan meunyoe penting, penting. Kebanyakan jih daruri, daruriyah. Ata nyang lôn tamah dalam, bu, dalam Minhaj, lôn tamah daripada Muharrar-Muharrar, nyan wa aktsaruhu daruri, minat daruri daripada atra han jeuet han. Berarti meunyoe atra han jeuet han, nyan nyang pegangan nyang menurut Nawawi adalah nyan penting. Berarti tamah mustasna ngon mustasna min termasuk sangat penting. Jadi watèe ka lagèe nyan pakriban. Watèe ka lagèe nyan pakriban. Jadi haba Nawawi sinoe ngon dalam Syarah Muhadzab kan ka meunentang. Soe kuat? Soe kuat? Nyan nyang peureulèe tapeugah tanyoe. Meunyoe takalon seulapeh dalam Syarah Muhadzab, lantaran dudoe dan geukalon peue kalon, ilat dan dalil le geuba dalam Syarah Muhadzab. Le geuba dalil-dalil dalam Syarah Muhadzab, nyoe kuat dalam Syarah Muhadzab. Tapi sinoe pih hana kureueng kuat cit atra lam Minhaj, pakon? Sabab geupeuingat keudroe geuh, nyoe atra lôn tamah ilong. Berarti meunyoe atra lôn tamah ilong, kali geupeugah likot nyan penting. Bahkan na nyang daruri han jeuet han. Wa aktsaruhu minad daruri. Dan kebanyakan atra nyang lôn tamah ilong nyan adalah daripada atra nyang han jeuet han. Walau geupeugah wa minhu na ghairu daruri, tetapi hasan. Maka menurut Jalaluddin Mahalli, nyoe peureulèe nazar kembali. Takalon ibarat dari kembali, peureulèe tinjauan kembali pada ulama-ulama murajih untuk toh nyang geupeukuat, untuk toh nyang geupeukuat. Maknanya mantong 'oh noe tabeuet mantong seimbang ilèe. Ya. Harap seimbang, walaupun haba bunoe haba Qalyubi leubeh lahé keupada geudukong peundapat dalam Syarah Muhadzab. Lupa. Nyan beda supo. Jadi, geutambah lé Nawawi, illa asma'a ghairihi lé, kecuali asma' selainnya. Nyan matan nyan, ويكفي بأسماء غيره kata matan nyan. Matan? Ha? Oh, nyan na syarah kah? Nyan na istisna. ويكفي بأسماء غيره, na istisna. Sabab bunoe أسماؤه kheun. Adapun أسمائه. Pane istisna ka lheueh kheun hi? Hi teubiet keudroe mafhum mukhalafah. Mafhum mukhalafah daripada asma-nya, asma lainnya. Nyoe nyang na takheun musnad lam matan nyoe. Atau nyang na ziyadah dari muharrar keu lam matan. Nyang na lam matan hana lé, nyang keu mustasna, nyoe toh mustasna min. Nyang na lam matan sang بكل خشن. بكل خشن, nyan. لا أسمائه. Ataupun hanjeuet asma-nya juga istisna menurut pendapat sahnya nyang mustasna, mustasna min nyang lahé dan leupeh. Ibarat ayat إلا أسماؤه. Nyang keu lôn tanyong bunoe, na illa, kitab lôn dah. Na ibarat nyoe. Na kitab nyoe tetap dah. Sabar itu ya benar. Berarti la pih hana salah. Sama dengan watèe geupeuteubiet, peuteubiet hukum daripada ilikot, nyan istisna, tapi kon ngon huruf istis. Meunyoe ngon illa nyan teuka ngon huruf istisna. Nyan watèe lôn peugah, jeuet pajoh beulukat, hanjeuet pulot. Nyan makna jih istisna cit, istisna walaupun kon ngon lafaz illa. Nah, pulot jeuet, beulukat jeuet. Ataupun hanjeuet pajoh beulukat. Jeuet pajoh pulot. Nyan ka istisna bak hanjeuet jeuet. Ha, jadi istisna meunyoe la, tetap istisna bak makna. Meunyoe illa, ka istisna bak lafaz. Jadi watèe kheun istisna hana salah. Ha, beda beuna makna illa, bèk tarubah ilèe kitab meunyoe na salah makna. Sabab le kitab, mak saboh hom. Saboh kitab tanyoe nyang dai, kok illa mandum. Kadang kitab lôn illa, la. Berarti salah kitab lôn. Apalagi nyoe, icok daripada kitab nyan kan, kitab nyang 558 nyoe. Inan tulisannya icok. Kalau salah wai ketik. Inan puluh boh. Ha, berarti lam kitab droe icok nyoe. Nyang lahé keunan lam mustasna, jeuet mita sitat lahé lôn tarumpok. Nyoe na Muharrar, soe na kitab Muharrar? Itu hana kitab Muharrar. Lam Makbah Mutamilah lôn hana kitab Muharrar. Soe na, soe na pu, soe na nyan peurokon alah puon nan ikeu nyan. Aplikasi nyang na kitab, na kitab pun na kitab nyan. Maktabah Syamilah hana, hana kitab Muharrar, hana. Kadang na jinoe bak nyan, bak angkon Word pun, angkon Word teupeuteuek pun. Asalkan kitab Word teupeuteuek pun. Nyang biasa lam HP nyan. Biasa lam HP. Soe na kitab Muharrar? Sigohlom kiban lam kitab Muharrar. Nyoe ka, nyoe na kitab Muharrar ka jeulaih yue. Bak PDF, PDF. Ha, na kitab PDF nyang na Muharrar. Nyoe bak Google je nyoe Muharrar. Ya. PDF. Jadi, kalau dengan ibarat. Nyoe أرضا tu وسواكم أرضا. Nyan ka beutôi lagèe buah nyan. Berarti meunyoe na بكل خشن lom sideh. Raudhah. Syarah Muhadzab. Minhajul Abidin. Asma'uhu. Manhaj Fathul Tulab, Fathul Wahab. Jeuet takalon laén teungoh. Pokok jih geubida dalam nihayah, dalam Daqaiq, di Nawawi geutamah mustasna dan mustasna min di ateueh Muharrar. Jadi nyang jelas dalam Muharrar, bikulli khasyinin hana kheun, la asbughu hana kheun. Nyan. Menandakan peue? Menandakan atra nyan penting. Berarti di sisi Nawawi nyan adalah kuat. Arti nyan nyang tarjih dan tarjih Nawawi penting. Tetapi walau keudeh dalam syarah, dalam Majmu' Syarah Muhadzab, ka geupiléh pendapat nyang keudua. Wa yusannu lis-shalati, nyang lagèe lôn peugah bunoe, tengok huköm tamat lagèe lôn peugah bunoe. Mika meukarat, oh, takalon hana tugoe meukarat deh. Aneuk jaroe pih lagèe, tadong ju pendapat nyoe. Sebab pendapat nyoe na geutarjih lé Nawawi. Teuma seulama na alat nyang laén leubeh gèt tamita khayara. Maka nyang seuharus jih adalah, nah, nyang kheun ureueng sunnah, nyang kheun sunnah sebenarnya ureueng sunnah nyang keu nyang na tugoe bak punyueng. Dia na lé ureueng sunnah nyoe. Itam doh na geupeugah ureueng sunnah. Nyang geupeugah kaya tugoe bak punyueng. Luweue meugantung kan na, masa Nabi meunan kan mengenai luweue tan. Pun lam tagantung. Tengok lôn seumeubeuet apa? Wa yusannu lis-shalati li haditsi syaikhaini. Nyoe ka peugah bah tugoe lé, hana peugah lé sunat deh, hana peugah lé uduk. Nyoe teungoh peugah sunat uduk ilée tameutugoe. Nah. Dan disunatkan bagi meutugoe, bagi seumayang disunatkan akan nyang meutugoe untuk seumayang. Jadi kon uduk mantong meutugoe, keu seumayang sunat cit meutugoe. Jadi nyoe ka peugah sunat meutugoe teuma. Ada lé peugah. Nyang geupeugah bunoe sunat uduk dan meutugoe. Jadi bèk tapeupham inan meutugoe nyan khusus bak uduk. Ha, keu sunat meutugoe geupeugah laén, nyoe keuh baru ata laén nyang peugah bunoe, nyoe keuh nyoe baru peugah phon. Geusunat meutugoe untuk seumayang, karena na hadis Syaikhain, sikira kon lôn anggab meusukah di ateueh umat lôn, sikira kon lôn anggab masyakkah di ateueh umat lôn, sungguh lôn peurintahkan mereka itu dengan bersugi di tiap-tiap sembahyang, saban lagèe hadis bunoe cit, yaitu perintah yang wajib. Dan di tiap-tiap beurubah babah, baik deungon teungeut atau kon nyang teungeut lagèe pajoh boh drien. Pajoh boh drien, padub bak jengkol. Ha, nyang mubah-mubah jih. Ataupun trép bak taduek. Bukon. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, karena bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana idza qama minal laili yashussu fahu bisiwaki, ay yudallikuhu. Nalah Nabi apabila bangun ia Nabi daripada waktu malam, bukan bangun daripada malam, bangun tidur di waktu, yashussu, selalu menggosok-gosok mulutnya Nabi dengan sugi, dengan alat bersugi. Sabab siwak na makna tugoe, na makna alat meutugoe. Ai yudallikuh, makna yashussu, yudalliku, yudallikuhu. Geuriwayat hadis nyan lé Bukhari dan Muslim, dan geuriwayat lé Nasa'i dan kon nyan Nasa'i akan hadis, "As-siwaku matharatun lil fami." matharatun lil fami. Sedangkan sugi adalah alat pembersih mulut. Tabaca matharah. Mitharah, ya cit. Arti jih alat nyang ipeugléh ya sorang akan nyang mulut. Pane peujih daripada bau nyang keji. Karihah keji. Jadi makna matharah ataupun mitharah adalah alat untuk peugléh babah. Bersugi adalah alat untuk peugléh babah. Wala yukrahu, hana pernah geupeumeukrôh sugoe, illa lis-shaimi, kecuali bagi ureuëng nyang puasa, ba'da zawali, mulai sesudah tergelincir matahari. Jadi takalon ba'da zawal. Ba'da zawal meukeusud jih watée ka lheueh tergelincir. Pajan tanda lheueh tergelincir, yaitu watée ka leubeh bayang-bayang dari bayang dasar. Bayang dasar sesuatu. Peue makna bayang dasar? Titik nyang na bak atra nyang tagleng watée cot ngon mata uroe, watée timang ngon mata uroe. Ka meuisée bacut, nyan ka lheueh zawal. Makna zawal melewati. Makna zawal melewati. Meunyoe mantong teungoh zawal tu teungoh melewati gohlom nampak. Ha, nyan gohlom. Walau nyoe zawal nyan walau bak tirang kiban takdiran, saboh nanggroe hana mugreb, hana malam-malam, hana uroe-uroe. Kiban hana uroe-uroe. Begitu ilok mata uroe ideh, teubiet mata uroe ideh. Biasa ureuëng deh, meunyoe ureuëng keudeh hana. Nyang keudeh es. laôt es hana penduduk. Nyang na penduduk di kutub utara. Ya, ureuëng nyan daerah Norwegia, Uruguay, ka teumasok nyan. Peue saboh bak geujak teuntara jameun peue nan nyan? Swedia. Nyan. Nyan inan ilok mata uroe, inan teubiet. Meunyoe di bak gunong. Sam ilok mata uroe. Sam teubiet ka malam. Nyoe bagi ureuëng nyan keudi-keudi bah, meunyoe nanggroe hana malam-malam keudi-keudi. Sampai nyan padum jeuem malam. Pupo leuho. Nah, leuho ureuëng jih keudi-keudi keunoe. Leuho ureuëng nyang dekat negeri ngon negeri nyan keudi-keudi keunoe bak negeri gobnyan. Nyan walau takdiran ke. Jeuet. Jadi, menyertai dua nyan sama dengan ketika bangun tidur, ketika berubah-ubah. Nyan leubeh sunat. Ketika wudu dan ketika salat nyan, peue nyan ilat, ya. Jadi, dai hana pun na ilat laén, mungkin contoh meunoe, ya, dai. Lagèe contoh bak manoe, sunat manoe jak Jumat, ya. Alasan dua berengi. Tapi ketika sunat hadir, maka sunat tayamum, ya, tayamum nyan pertama lagi, ya. Itu yang pertama, ya, bak pun na ilat laén, selain ilat untuk tuléh apa, na ilat tu di hapus, ataupun ibadah aja, ya, ya. Sebenarnya, nyang geupakai ilat nyang peusugoe huköm adalah bak nyang hana geuseubut huköm dalam dalil. Nyan nyang sibagai ilat. Adapun ilat bagi huköm nyang na ka geuseubut bak dalil, geuba ilat nyan untuk peureulèe kieh peulaén keunan, kon bagi huköm nyang ka geuseubut nyan. Huköm ka geuseubut nyan, nyan, huköm nyang ka geuseubut nyan di jih teutap lagèe ka na, walaupun hana ilat lagèe nyan huköm. Ha, sabab pakon? Sabab nyang geucok bak sya'noe. Ha. Jinoe lagèe miseue jih manoe. Nyoe manoe, peue geusunat manoe? Karena bèk-bèe tuboh, bèk-bèe tuboh tanyoe watèe tajak lam kawan lé. Teuma hana ie, sunat tayamum. Nah, sunat tayamum. Man tayamum nyan kon han ék jipeugadôh bèe, peureulèe tapeugah. Tapeureulèe han ék. Nyan. Tapeureulèe ék takheun na tanoh inoe nyang bèe brat gadôh, angén ni gadôh pulom bèe, mata tayamum kalang-kalang teusuet. Nyan hana takheun lé, tapeureulèe inoe tanoh nyang hana teusuet kalang. Bak jaroe ngon bak aki mantong. Ha, bak jaroe ngon bak muka mantong ka. Bak aki hana keunong, sapat hana keunong, peunan ék peugadôh, pada ék peugadôh jih. Nyoe adalah gantoe kheun. Hana geusyaratkan bak badal beuna ilat lagèe mubadal mèn. Ha, hana geusyaratkan bak badal beuna ilat lagèe mubadal mèn, lagèe sampoe, sampoe aki nyan. Ha, meunyoe tarah aki kon untuk peugleh ya, meunyoe tasampoe kon tamah leuhom ya. Ha, nyang jih jeuet gantoe rhah. Ha, nyoe hana peue-peue bah. Jadi na geuilat tadi. Na geuilat tu ke. Di hana geupakai ilat nyang na hikmah nyang na. Nyan sebenarnya kon hikmah, hikmah ke? Hikmah. Oleh nyan nyoe pulang sigoe, sugoe. Sugoe untuk meuubah babeh, itu babah tu nyoe, gleh. Ha, ka hana peugadôh, hi gleh babah dan hana sapeue babah. Tapi sunat sit meusugoe. Ha, karena nyan ka geupeurintah meusugoe. Maka meusunat udhu, meusugoe tu empat tiga. Yang pertama meusugoe untuk baca bismillah. Dia dah baca bismillah, tarah jaroe beserta bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, sigoe ngon tarah jaroe, taniet takasat untuk sunat udhu, takasat untuk sunat udhu. Nyan ka lheueh meusugoe, nyan meusugoe, meusugoe lé. Bismillahirrahmanirrahim. Watèe ka lheueh nyan meusugoe lom. Ya. Meusugoe untuk udhu teuma. Ya, nyan jeulaih keu ukeue cara meusugoe. Nyoe bagi peugah lah sunat meusugoe. Ya. Oh, nyan, lheueh taseumbahyang. Taneuk dong seumayang sunat meusugoe lom. Meusugoe silom. Padahai bak meusugoe, bak uduk ka lheueh meusugoe. Dalam arti kemungkinan bèe babah meusiat bèk na macam. Bak meusugoe tu tapi. Cuma meunyoe ka troh watèe bèe babah nyan ka leubeh brat kan. Ka leubeh brat sunat lom. Ya ho. Karena hadis nyang geuruwayat lé Syaikhan sehingga makruh watèe lheueh zawal pakon. Sungguh bermula bèe babah, khèb babah ureueng berpuasa itu leubeh harum. Khèb leubeh harum. Khèb babah ureueng puasa leubeh harum di sisi Allah daripada bau kasuri. Peue makna? Khèb babah geutanyoe keuredaan Allah, ha? Leubeh brat daripada reda ureueng cium kasuri. Memang watèe cium kasuri ka seunang deh. That bèe galak. Ha. Nyan reda Allah keu ureueng khèb babah nyan saban lagèe jih. Sabab bak Allah Taala hana khèb brôk, hana khèb, hana khèb, hana khèb brôk. Hana idông. Allah Taala hana idông, hana khèb bak idông, kon khèb bak idông. Jadi reda. Reda Allah. Ha. Atyab leubeh reda Allah, leubeh geugaséh lé Allah daripada bèe kasuri bak ureueng geutanyoe. Ureueng nyoe watèe bèe kasuri ka seunang di ureueng nyan, nyan leubeh reda Allah. Tapi mana seunang Allah meunan cit reda. Peue makna? Berarti geusunatkan ibqa. Geusunatkan peukekal bèe babah bagi ureueng. Ha, jadi geuyue mana wa'ad nyan, ya, wa'ad termasuk wa'ad geujanji gèt lé Allah bagi ureueng mubèe babah sehingga huköm tacok inan bak wa'ad. Huköm jih geutuntut geutanyoe peubeukeukal bèe babah. Peue geutuntut nyan? Ha, wajéb, peue geutuntut nyan sunat, nyan ka na sareh beukalon. Sehingga oleh mujtahid ka geukheun nyan tuntutan untuk sunat. Jadi, watèe geupeugah bèe babah leubeh cantik, leubeh ka harum di sisi Allah daripada bèe kasuri, berarti lé Allah geutuntut peukeukal bèe babah ureueng puasa. Peue tuntutan nyang wajéb, peue tuntutan nyang sunat, oleh mujtahid ka geuijtihad tuntutan nyang tu sunat. Lantaran na sarif, na tukang peupaleng daripada wajéb. Tabaca treuk, baca khuluf, deungon geudhammah kha, arti taghayyur, berubah. Dan mureut khuluf min ba'di zawal. Ya, bèe babah nyan kon bèe babah mandum ureueng puasa, teutapi bèe babah watèe lheueh teugeulincir mata uroe. Bahkan karena hadis nyang laén. Peue hadis nyang laén, "U'tiyat ummati fi syahri Ramadana khamsan." Geubri keu umat lôn dalam buleuen Ramadhan limong. Geukheun lé Nabi, ya, Nabi Isa, nyan, "Wa amma tsaniyatu," adapun limong keudua, "fa innahum yumsuna." Bahwa sungguh mereka itu berpetang-petang oleh mereka itu. Mana yumsuna, ya. Ka troh bak watèe seupôt. Di meuseupôt-seupôt, arti jih troh bak watèe seupôt. Watèe seupôt sinan mulai lheueh teugeuleh, masak. Ha, meunyoe radak keudeh likot. Dan bèe-bèe babah mereka itu lebih harum di sisi Allah daripada bèe kasturi. Berarti yamsuna wa khulufu ghaib. Jadi bèe babah nyan bèe babah ureueng nyang ka lheueh troh bak watèe seupôt. Maka wal khulufu idéh likot, la khulufu fami likot, geukhususkan deungon khulufu nyang na bak hadis nyang keudua nyoe. Geuriwayat lé Hasan bin Sufyan dalam kitab Musnad gobnyan dan lé Abu Bakar Sam'ani dalam kitab Amalih. Amalih di kitab Amalih, kitab peue kheun? Amal nyan bahasa dia dikte ya. Yue baca tuléh ya. Nan kitab yue Amalih. Wa qala, dan kheun Hasan Basri, Hasan Basri. Peue Hasan tu ya? Abu Bakar Sam'ani kheun hadisun hasanun. Hadis nyan adalah termasuk bak tingkat hasan, yaitu perawi-perawinya orang yang terpercaya, namun tidak pada tingkat sangat terpercaya, yaitu ka trok bak hadis nyang sahih. Kama dzakarahul musannif, sebagai peugah keudroe lé musannif Wahidun Nawawi dalam Syarah Muhadzab, an hikayati Ibni Salah, daripada hikayah haba Ibnu Salah. Jadi, dicerita oleh Ibnu Salah yang bahwa perawi hadis nyan adalah termasuk dalam golongan hadis hasan. Wal masa'u ba'da zawali, dan makna masa adalah watée ka lheueh tergelincir, ka teungoh cot uroe. Ha, nyan mulai jih. Wa atyabiyatul khulufi tadullu ala talabi ibqa'ihi. Ho, apa? Sedangkan lebih harum bau mulut orang berpuasa itu menunjuki dia tu geutuntut peukekal. Fatukrahu izalatuh, maka geupeumeukrôhkan akan meugadôhnya bau mulut. Ya. Ha, na lé sunat, na sunat lé. Sai ka lheueh leuhô na sunat lé. Ka muqtadi ngon manék. Muqtadi sikat igoe, manék hanjeuet sikat. Berarti dahulu ka manék na. Qaulu ba'da zawal lah. Ini kita ngolong kalian ni. Apa nak kan? Jadi kalian nak ya. Kecuali karena berubah babah dengan kon babah. Berubah babah deungon kon bée babah, deungon kon khuluf. Wal khuluf bidhammil kha taghayyur makna jih. Wal khuluf taghayyur. Makna khuluf taghayyur nyoe pakiban cara berubah babah deungon kon berubah, ya? Ka hék dua arti, ya. Kiban. Yukrahu lis-shaimi ba'da zawali. In lam yataghayyar famuhu binahwi naumin. Khuluf berarti bée, ya? Wal khulufu bidhammil kha. Taghayyur makna. Peue taghayyur nyan? Taghayyur bée, ya. Ha, bée babah. Ha. Nyoe berubah Sabab taghayyurul fahmi bunoe binaumain nyan taghayyur teumpu. Sampai tamurit deungon taghayyur, jadi badai bunoe nyan na khulufu taghayyuru, na taghayyuru rih, na beuna. Wal khulufu bidhammil kha'i taghayyur mantong pun taghayyur rih. Na kitab mana? Pun na tinggai kitab lôn, hana? Hana cit, ha? Cuman tapaham mantong. Wal khuluf bidhammil kha taghayyur pun na cit. Meunyoe taghayyur, karu taghayyur teumpu sit kan? Atyab, ada kena atyabu. Leubeh harum. Berarti khuluf berubah. Berubah apa-apa, berarti berubah bai. Ha, meunyoe di likot, sunat, geusunatkan meusugoe watée taghayyur makna jih. Roh bai-bai, roh warna. Taghayyur lam ibarat roh bai, roh warna. Walau bilaunin au raihin. Ha, roh warna, mubah warna. Fa in lam tujad taghayyur, kuriha li shaim kama ya'ti. Khuluf, khuluf adalah berubah, berubah babah, itu berubah bai babah. Murit berubah bai babah lheueh hadih, lheueh zawal karena sebagaimana dalam hadih ukeue nyan. Jadi meukruh sabab hadih kan bak bai babah. Bai babah ureuëng puasa leubeh harum di sisi Allah. Jadi meunyoe meunan, peue makna meunyoe meunan? Kuneng babah. Hana harum bak Allah. Kuneng, kuneng babah. Berarti kuneng babah bak Allah hana leubeh kuneng daripada ameue. Berarti hana geutuntut ibqa. Ha. Kuneng babah atau masam babah, masam babah. Karena masam berubah, berubah masam babah. Nyan hana geusunat ibqa. Berarti jeuet meusugoe. Walau mau lah, walau beserta na berubah bai. Itu nyoe. Kai asam pu, asam lambung. Asam lambung kan masam babah, nyoe hana tameusugoe nyoe. Nah, nyan ka jeuet meusugoe. Sabab berubah nyan ka meuhajat untuk peugadôh asam. Nah, itu cit peugadôh warna. Nah. Lagèe ureueng pajoh pu, apa nama, pajoh kunyét sawo. Hana geumpo tika-tika iko. Ha. Nyan hana peue-peue sabab ka beurubah babah kon deungon sabab beurubah bèe. Ha. Nyan kali muktadi ngon manéh hana kait juga. Ha. Hana kait. Lam arti nyang geukait deungon mubah bèe. Jadi mubah nyang kon bèe hana sunat ibqa. Watèe hana sunat ibqa, mantong sunat meusugoe. Tapi lam Fathul Mu'in geudukung beurubah gara-gara teungeut jeuet tudoh hana jeuet tudoh. Tapi lam I'anah peugah nyang khilaf aujah. Khilaf kuat, tetap betul. Ya. Ka ta'arud tadi zaman ni, maka didahulukan. Oh, lam ianah kiban kurang kuat pendapat mantong makruh, oh. Meunyoe meusapat nah. Ha, nyang inan baru na. Meunyoe sinoe kheun, Imam Qulyubi la taghayyuru. Oh, takadu. Paling baca bunoe, walau ma'ahu. Walau ma'ahu. Qauluhu ba'da zawal, ya? Qauluhu ba'da zawal, no? Qauluhu ba'da zawal. Walau takdiran, walau li salah, illa li taghayyur fahmi bi ghairi khuluf, wa huwa ma'ahu, walau ma'ahu, ha? Fa yusannu lahu. Walau lam yahsul taghayyuru kuriha ruju'an li asli fihima. Jadi, dak lam ianah mupok muqtadi ngon manek. Muqtadi manek. Watée takalon bak konteks jih, nyang muqtadi ibqa nyan. Geuyue peukeukal, laén-laén kalon muqtadi mungkin. Geuyue peukeukal bée babah deungon, ha, geutham beurubah warna misalnya. Ataupun, ha, geularang tu beurubah warna, makna jih geupeumeukruh, peubah babah. Ha, geuyue peukeukal bée babah. Ya, ka nyoe kira muqtadi nyang beda nyang meunek. Jadi, iqtida hana meusugoe adalah untuk ibqa. Untuk ibqa bée babah. Sedangkan geupeurintah untuk meusugoe, ya, mangat peugadôh beurubah babah. Geutuntut ibqa, geutham beurubah babah. Geumeukruh, geubenci beurubah babah. Mungkin di ureuëng peugah nyang indak nyoe, tapi terkait roh na peugah khilaf. Nyang khusus lam ianah mantong. Ha? Geudebat patumi nah. Tapi sepo, sepo, telah sepo nakal lam ianah. Ata Tuhfah, berarti lam, berarti kamu po. Ata Ibnu Hajar. Ata Ibnu Hajar, ya kita kalah, you know. So kuat. Sabab ianah nyan hana tadroe ka. Bak ureuëng dudoe. Ianah Zain pun, ya, yaitu Zain, ah. Hana ureuëng dudoe. Ibnu Hajar memang ka murajih, ya, ka mosi, ya. Ibnu Hajar, syarah, ya. Syarah, syarah. Ibnu Hajar meutuk lam syarah. Kan mosi. Raihan aw lainan, aw launan. Binawi naumin aw akli karihin. Kan. Li'annal khuluf fahmihi wa huwa bidhammi awwali wa yanbatu syadzah taghayyuruhu atyabu indallahi min rihil miski yaumal qiyamah. Wa dzakara yaumal qiyamah li'anna mahal jaza wa illa fa atbiyatu indallahi maujudah fid dunya. Aidan kama dalla alaihi asharu atbi'atu tadullu ala talabi baqa wa dalla ala takhsisi bima badal. Hal tukrahu izalatul khuluf ba'da zawali bighairi siwak. Kok semua khasnah di annahu siwak. Berarti kon lam Tuhfah. Tuhfah kan, kan? Wa nassuha anna sinan Tuhfah walau akala ba'da zawal. Ba'da zawal ni urat nah. Kalau ba'da zawal. Oh, nyang laén nyan. Walau akala ba'da zawali nasiyan mughayyiran. Ikalon seumajoh lheueh zawal hal keuadaan tuwoe jih. Ha, mughayyiran. Ha. Akan nyang mughayyir, nyang tukang peubah-babah. Au nama wantabaha kuriha aidan ala wajhi. Li'annahu la yamna'u taghayyura shaumi. Karena bahwa sungguh jih hana teuga akan berubah-babah jih. Fa fi izalatun lahu walau dimnan. Maka sabit padanya itu peugadôh baginya walaupun secara dimni. Inan kiban geupeugah beubah warna. Mubah warna bah. Raya na. Nyoe kan mubah, bukan masalah mubah warna, mubah bèe cit, tapi kan dengan sebab puasa, dengan sebab makanan ataupun dengan sebab teungeut. Ka meusapat. Mubah babah bèe cit. Cuman bèe mubah nyan ngon makanan. Tuwoe pajoh po drien. Ka mubah babah. Ha. Nyan iktida mubah ngon makanan, ka mubah ngon puasa kan harus tukai goe. Iktida mubah ngon puasa, hanjeuet sikai. Nyan nyang keudahulukan Murtadhi dan Mane. Ha. Meunyoe bak masalah lôn non ngon jih nyoe laén dua boh sabab kheun. Lam arti geutanyoe geutuntukan meusugoe. Jimanék mubah babah, ha, mubah jimanék deungon mubah babah ureuëng puasa. Ji iktida lom deh mubah babah ngon warna. Deh ka dua boh Murtadhi nyan. Jadi deh na khilaf nyan. Nyang khilaf nyoe. Peue makna khilaf nyoe? Mubah babah ngon puasa. Mubah babah ngon makanan nyoe mantong geusunat meusugi. Tapi bagi ureuëng puasa, mubah babah makanan, na mubah babah ngon peue? Mubah babah ngon puasa dah meusapat dua boh. Nyoe hanjeuet meusugoe. Mubah makanan ngon tok-tok nyang jeuet meusugoe. Kuriha dan li'annahu la yamna'u taghayyuru shaumi, bah. Hanjeuet geumanak akan berubah babah dengan sebab makanan ataupun berubah babah dengan sebab teungeut. Ha, jimanak mubah babah ureuëng puasa cit. Ha, tetap mubah babah puasa mantong gét cit. Fa fi izalatun lahu, maka watée mubah babah dengan buah, dengan sebab makanan, nyan peugadôh mubah babah ngon puasa, bah. Ha, maka isinan na muktadi, yaitu mubah babah ngon puasa mantong na cit. Berarti nyang geupeugah disinoe dalam Tuhfah, meunyoe taseumajoh sehingga mubah babah, mubah badai mantong makruh cit. Lantaran mubah bèe makanan han ék peugadôh mubah bèe puasa. Mah na lé goh mubah bèe puasa ka bèe bodrin, nyan itôb mantong. Ataupun ipeugadôh lé jih, tapi han ék manak, han ék manak. Ipeugadôh tapi han ék manak. Muktadi teutap na bak sot. Walaupun ka gadôh deungon sebab bèe jih. Ka gadôh deungon sebab bèe jih, muktadi teutap mantong lagée sot. Jadi mantong-mantong muqtada mubtadi, sedangkan jih manek pih mantong. Jadi manek dan muqtadi geudahulukan manek. Jadi dalam arti nyoe laén surah. Bak surah mubah babah deungon sabab makanan bak buleuen puasa lheueh zawal. Nyan mantong teutap meukruh. Adapun nyang surah inoe hana khilaf cit, maka idéh hana geupeugah sabab. Bu, mubah deungon sabab warna, peureulée rhah babah. Peureulée sikat igoe mak gadôh warna babah teuh. Pu jak bak awak, pu bak awak ceumeucék, kai semprot cék lam babah. Ka mirah babah, babah teuh. Nyan igoe-igoe mandum mirah, nyan jeuet sikat igoe. Walaupun makruh lé. Walaupun na kalau. Ka. Meunyoe ilat bék gadôh keukasan, karena bék babah uroe puasa bék kasturi, ya. Bék kasturi. Bék wangi nibak kasturi. Alah, kita ureueng beungoh kan ka puasa cit, Ayah. Maka huköm makruh sampai lheueh zawal. Ha? Dan kita ureueng beungoh kan ka ibadah cit, nanti uroe puasa je makruh. Makruh sikat igoe. Keu meunan. Ha. Nyoe kon huköm. Huköm geupeugah lé, nyoe huköm kon akal. Nyang geupeugah lé Nabi, bak Allah leubeh geucintai bèe babah lheueh puasa, lheueh seupôt. Nah, lheueh seupôt. Meunyoe 'oh gohlom seupôt, saban. Bèe babah ngon hana bèe babah saban bak Allah. Berarti jeuet peugadôh. Lam arti meunyoe ka lheueh seupôt, nyoe di Allah geubri lé peugadôh. Bèe babah geutanyoe. Ha. Karena pakon? Karena watèe ka seupôt, watèe ka seupôt berarti mak geutanyoe ka soh. Maka geuthat brat bèe biasa. Meunyoe likot, bèe pura-pura mantong. Ya. Teuma hana geupeugah, tapeugadôh, tapeugadôh, hana tapeugadôh, hana tapeugadôh. Jadi daripada jibenci lé gob, nyan hikmah, nyan ka hikmah mantong. Hikmah pakon lé Tuhan, pakon lé Tuhan keudeh geutuba rasa. Sabab ureueng nyang ka seupôt mungken nyan ka leubeh treb that, ka leubeh brat that bèe. Maka makin brat khép, makin brat geuseunang lé Allah. Meunyoe hana that khép, lalu na khép, na hana khép. Nyan teuka ju igoe mantong hana peue-peue. Sabab na hana khép. Apa tinggai? Nyang keujeuet kheun hadis bunoe khulufu famis shaim atyabu indallah geupeutanggong deungon hadis nyang keudua. Ha, peue hadis keudua? Ha, ni kalon. Hadis keudua. U'tiyat ummati, hadis keudua bak inoe. Dan meukeusud deungon bèe babah, bèe babah watèe lheueh zawal. Pakon hana roh likot zawal? Nyan, hadis keudua apa? U'tiyat ummati fi syahri Ramadana khamsan. Geubri keu umat lôn bak buleuen Ramadhan limong peukara. Limong peukara. Qala, geukheun lé Nabi peukara nyang peurtama. Troh bak nyang keudua, adapun peukara nyang keudua, bahwa sungguh mereka itu bersore-sorela mereka itu, sedangkan bèe babah mereka itu teuleubeh harum di sisi Allah daripada bèe kasturi. Riwayat nyan hadis Sufyan dalam Musnad gobnyan dan Abu Bakar Samani. Nyan keuh? Nyan inoe. Jadi maka meukeusud di sini nyoe. Masak-masak bunoe yumsuna masak meukeusud inoe zawal. Bèe meukeusud nyan geuyue geupeugroh peugadôh. Kata nah. Ini wallahu a'lam bissawab. Dalam nyang peurtama, nyang keudua, nyang keulhèe na peugah mandum. Inoe peugah nyang keudua mantong leubeh karena nyan nyang penting. Nyang keu mana, mana atyabu di dalam geupeugah kasratu sawab alaihi. Ini peugah bunoe. Allah keu makna jih muphom bèe teuntang mangat bak idong Tuhan nyang keu nyan. Salah tabayang-bayang bak Tuhan. Hana bayang zat Allah, sifeut Allah hana pat tabayang lagèe tanyoe. Peue cit nyang tabuet lagèe nyan ju. Pat na geupeugah hikmah dalam. Na geukait dengan ba'da zawal karena berubah watèe lheueh zawal nyan memang karena berpuasa, mah geutanyoe kasoe. Sedangkan berubah sebelum zawal nyoe biasa atra bak makanan beuklam.